Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arakanor ata hañsé ki óiyer hoódde ziníc yían, mui age de hondilla óit fare hoódde ziníc yían. Báfa sinta goródde endilla Rohingya asé né hono óibo. Hálot hás gorí Bangladec. Añí yar age yó hoilam de asé. Te beci kúli hoile de asé nizor gaa uore aái zagói. Étolla añí kúli hoibálla no sair. Te mui er zonno aró bout báinde hóbora hóbori baró gín fúno de óibo, on malumat onoráttu táibo. Yar age ziyán Dhaktor Yunus sábe de asé Bangladecor yai tamada Amerikar uddúa Bangladecor maze aníyore Koksbazar elakattú, Dhaka óite, Koksbazar óite, yahá tok ke Mog bagir fúañti Arakanor maze foijjonto cokkor lagai aiccé Amerikar, buijjó né? Te za óibo goi, Amerika de asé, ettú giyó feng gorí de asé, deikkó Amerikar de asé, maze zaiyóre Rohingyar de asé, añctú mane howa, murubbi mataiyóre añára de asé, eçe átiyar dóri ham gorí no faijjum, tuáñra ham tuáñra goró, baki gín añára goijjum, en hoiyóre giyói. Te añáráttu laiggé de Amerika giyói falla, Amerika giyói falla, añára yían buijjílam. Te yían lamba no hoi, añí tar baade hóbor ín saát así, oinno báinde soódde óibo. Eçé maze maze de asé Amerikar armir dhoóñr dhoóñr plane ókkol de asé, Saint Martin diyat óite, Koksbazar elakat óite, lamaite dehá zar. Ín añí eçé group ot tuli dilam, onoráre bout zone hoóde ín agor, ín agor, ín ehón no. Endilla bout zone hoiyé de asé. Lekin agor ók, ehónor ók. Ehón hálot hondilla óiye hoi faro né? Amerika Bangladecóttu no zagói. Bangladecóttu no zagói. Goto haillar hóbor onorá saiyó né hoi no fari, goto hailla Amerikar beri ekkán, beri noóileyo Amerikar de asé armir but ekkán Bangladecór Saidiya cóoror bondorgár maze aiyóre foijjé goi. Amerikar nevi, beri ya nevi. Bangladecór Saidiya cóoror bondorgár maze, bahár lainor maze aiyóre Saidiyar maze foijjé goi. Yían aibar cómot maze Bangladecór armiye estekbal gorí barai ainné. Ki hoiyé de? Amerikar but yíanoré, Amerikar beri yíanoré Bangladecór hókumotor, Bangladecór nevi lainor dipartmente barai ainné, estekbal gorí barai ainné. Hotá buzón né? Te ehón yían goto hailla lóti Bangladecór Saidiyar de asé bondorgár maze foijjé yían. Tóile yíanottú onorá ki buzór? Ki Amerika Bangladecóttu dai yían buzór náki Amerika na? Hé, ibá cokkor lagaiyóre giyói de no fán gorí abbar aiyóre ódode Amerika ziyán sar, yían goríbolla de asé ítara plan mozin gorí aiyér, náki yían buzór? Añí buzí de Amerikaye age de asé cokkor lagaiyóre giyói fán gorí ítara no zagói. Kiyólla yían Amerikattú hámaká gorí za foré, ziyán Amerikaye de asé plan loiyé yían ki zano né? Cinare norom goríbolla Aciyar maze, Dokkin Aciyar maze Amerikattú uggúa adda lowa foré. Adda íba de asé en bábe loibó, baharor lain loi uddúa, baharattu de asé direct nevi ókkol aiyóre goli fare fán. Honikka dec, hono decor muhtaj ówa no fare fán. Yían zaga deké de yían honnan hoi faro né? Bangladecor Koksbazar elaka. Baharor laine aiyóre nevi honikkar muhtaj, honikkarttú ejazot lowa no foribó. Kiyólla Kolije Bengol bái, hé, Koksbazar goli fare. Tóile Koksbazar yíanore ki gora forer Amerikattú? Koksbazar yíanore ki gora forer? Onorá dewar maze aizon óiye. Koksbazar yíanore ki gora forer Amerikattú? Amerika ziyán sar yían goríbolla gora forer dóile. Amerika ibá zibá cokkor loi añára yar age fúnnilam. Buzón né? Mogore, Mogor diyóre Arkanore kobza gora bái Indiaye, fúañti Amerikaye asé. Añára no dekí de, lekin India de inde fully full sáñt. India Mogore théla di Rohingya Arkan yíanore kobza gora bái. Eçe Indiaye gaga no, Indiaye Amerikar théla loi goijjé de adde gorédde. Eçe fully full adde Amerikar sáñt asé. Hotá buijjó né? Tóile foila cúrur maze Mogore Rohingya Arkan yían kobza gorar di, yían kobza goijjé ói giyé goi. Baki roiyé honnán? Bangladecor Koksbazar elaka, Cottogram.